Chini Tiprasa ni bisingo bo targen tongo hinui tabuk no poila khanao eba nugu belai kheno howana masinja norok screeno nugui tongui mankhana targen haike pongui buphang phangsani simi tei kaisa buphang jora buduk bai bahaike khingkloi tei kaisa buphango bahar thangmani chung TV film eba kiba movies rogono nugui mano je targen rok tei o targen bolongo no toru logo bolongni mai rok masa ya phiaba bolongni mani khani rok sawui mtei mwkhra bolongni mal mata rok no toru logo phiaba borok kokman ya borok munisuni haike o borok bo bolongo mang tongo hini saimankha koktomani bisingchui jerai phangsini hoite bono bolongo tunoi rejaka buma bupha chukjaya wngmani bagui eba khipa buma bupha bono jainang jagya nogo chugyani bagui bono lama kinaro khiklai kalangkha lama kinaro khiklai kalangmani yagulo kheno ar jagao bolongni mwkhra kwbangma tongo o mwkhra rok phai bono dolma dolsa romoi talangai thangkha ar jarao borok thikno nugui tongo aro boni buma phiaba bono romoi naragui manliya o mwkhra rok dolma dolsa khlaiui talangai thangkha bolong kuthuk phaisingo hingke yango buma khe nugui simi kabui tongnani nangkha puila phurubo bwslano ar jagao khiklai kalangmani karon wngkha bupha belai kheno satek pitok khlaio boni bwsaya charimanya ahai erai himani bagui bwslano aro no khibui kalangkha bupha tei nogota kari dihinui haini bagui buma bo tlangnani muchung phano tlangya aro no matonika phiaba buma aro telino murugui tongo lama kinaro bwslano bamya phano nahar naharui tongo tei jora jorao bini dudok chari bo kalango tei je chari na tongmani chari kalango haike no nahar tongmani jorao salsa hingke mwkhra rok dolsa phai o cherai no bangkhari talang thangkha aproni simi o cherai no ar jorao nukliya hingke tabuk kaisa video viral wngui nukjagui phaika aproni simi ke saimankha je area o cherai no khigui kalangmani o area o no o bolongni munui haike bahaike buphang phangsani timi tei kaisa phangsa jora buduk bai khingkloi baharui tongoi mankha mwkhra kahaike kisapono klaya eba kheba bwkhao kuno kirima kwrui amsuk haksal buphango porjonto kawui siui mano jebo mwkhra rok buphang milo phano kawui sima hai baharui tongmanma hai haike o borok munisu bo bolongni munisu haike baharui tongmano koktomani bisingtwi saimankha o borok jerai phoro je khibui kalangjakmani obono hinui obo wngkha chini Tiprasa ni bisingo no video swnamjakmani phiaba bo thaio swnamjakha obo tabuk bo sai sukrubui manyakho hingke norok jodi no saui mani tongkha hingke please comment section o thangui comment khlai sadi obo bo area ni video wngma klaikha।